Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ ehˉ 5 maˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ nyi shawˉ a suh teˇ shawˉ htaꞈ tanˬ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shawˉ teˇ taw teˇ shawˉ teˇ taw teˇ geh henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o ngaˬ hui maˇ te puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ ceˇ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ te piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Shu g'a yaꞈ taw tuˬ awˬ pon, shu mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ awˬ pon, shu venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ maˇ te, shu aꞈ kaꞈ maˇ te yaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shu te yaꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ chi ha caˍ jaˇ leh yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ lehˬ, Daˍviˆ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, lehˬ Aˍmaˍnoˍ chi Yoˇyaˍdaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ chawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'aˇ ca leh Taˍmaˍ htaꞈ Aˍmaˍnoˍ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ te caˍ te tawˆ la tuˬ k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ nyi ma htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te nyiˉ beh piˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a htaꞈ yaꞈ taw tuˬ te taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le shu aꞈ shu luˬ k'ai tuˬ dawˇ hk'aˇ maˇ piˇ ceˇ haꞈ pehnˇ ve chaw chi. Shu luˬ k'ai tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ ve, shu miˬ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw shu mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 18 tehꞈ 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ. Maˍriˆ yaˇ hu la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, ka tiꞈ te daꞈ-oˬ ve kaꞈ maˇ heuˆ sheˍ kaꞈ, yaˇ hu k'o chi ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ shawˍ k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. K'o Yoˇsehꞈ leh tu hpaw-e k'o Maˍriˆ chi haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Maˍriˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ. Chaw maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ k'oˆ ve chi chi hk'e ve k'oˆ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu awˬ pon yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, haꞈ pehnˇ ve lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve taoˍ k'uˉ tehꞈ k'oˆ ve le. Taoˍ k'uˉ chi hk'e te gaˆ kuiˬ yuˬ ve law le, hk'e te gaˆ yuˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ gaˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taoˍ k'uˉ tehꞈ k'oˆ ve. K'o a shu yawˇ awˬ pon tiˉ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve, sheˉ leh puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. K'o 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ ca ve chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ bon g'a tuˬ shu htaꞈ te luˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ pon yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. K'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui geh lo haꞈ pehnˇ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve lehˬ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ ce. Nyi ma maˇ zuhˆ. Oˇ k'o, maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw a shu cawˬ le. Aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ awˬ caˇ ve pa taw leh a shu kaꞈ beuꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ leh, nyi ma zuhˆ ve hk'e le yawˇ venˇbaˆ maˇ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ ve chaw lehˬ maˇ cawˬ naˉ, te yaꞈ te piˇ la k'o nyi ma lehˬ zuhˆ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ-a ve hk'e le yawˇ kanˉ maˇ te. Awˬ lawn k'o, nyi ma zuhˆ htaˇ beuꞈ htaˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ leh k'oˆ ve yaw ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ lawn deˇ deˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ shaꞈ lonˉ Biˇ liˍ saˉ deˇ geh lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi laˬ ve, Oˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ca yeunˇ maˇ g'a, ngaˬ lehˬ beuꞈ a laˇ yeunˇ a laˇ k'o lehˬ, beuꞈ a laˇ k'o lehˬ maˇ yeunˇ, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ peu-eˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ k'oˆ hpehˇ yaw hpehˇ ve yoˬ tehꞈ ca k'oˆ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ shaꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Eˇ, nawˬ lehˬ naˆ kaˇ leh bawˆ baˬ chehˇ ve chaw a shuˍ ve yoˬ. Nawˬ bawˆ baˬ ve teˇ oˇ hk'e yoˬ, hk'awꞈ heuˆ-e ve nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. K'o nyi ma zuhˆ leh hk'a k'oˆ ve, hk'a yaw ve, hk'a te ve, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, shu aꞈ heuˆ leh shu aꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, nyi ma maˇ zuhˆ, shu aꞈ heuˆ tuˬ naˬ tuˬ maˇ te k'oˆ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ tehꞈ cawˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ laˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ce. K'o, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yawˇ aꞈ pa taw chi aꞈ pa taw k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw Aˍdanˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ te hpaˍ laˇ, yaˇ miˇ aꞈ pa taw hpehꞈ ve, yaˇ miˇ k'o vuiˬ ngaˬ caˆ ve k'oˆ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'awˬ sheˍ pfuhˍ daꞈ k'ai ve. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ leh shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve chaw k'oˆ ve chaw ve yaꞈ kuiˬ aꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ ve, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui shu htaꞈ laꞈ naw teˇ naw juˇ a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve laꞈ naw shehˆ naw chi ngaˬ hui hpawˇ lo juˇ a ve mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a nyiˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ te k'o nawˬ awˬ lawn shaˍ tiꞈ te. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ pfuhˇ htaꞈ nawˬ maˇ yuˬ baˬ baˬ te leh, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ, nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ baˬ te leh, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ pfuhˇ ehˉ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Saˍteˍhpanˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve na g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Chi pa taw a shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ k'o, nawˬ geh lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ ce. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw haiˬ ve kanˉ maˇ te. Haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ pyawˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te gaˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ maˇ chehˇ gaˇ, nyi ma maˇ sha. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ tawˆ ehˉ teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve chaw ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na. Venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh k'o awˬ chawˇ maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve chaw le. Shu htaꞈ haiˬ ve chaw geh yawˇ maˇ pyawˬ. Yawˇ pyawˬ kuiˬ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve chaw, chi hk'e le ve ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, shu htaꞈ nawˬ maˇ te yaꞈ ve hk'e le, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ maˇ pyawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o lehˬ, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ yaꞈ taw leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ tehꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htawˇ, naˬ ve gawˬ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ la k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˉ leh nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon g'a tuˬ bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ te leh, haꞈ ve pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ ve, henˇ yuˬ puiˉ ve, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la ve kanˉ te ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˇ ve hk'aw te puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'aw daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.